Commentator pa hi kakidoi hi ahi jongle. Ave ho de thupi mai tate. Keini he nom vam. Kei le Joshua dong sa pau kahi e. Pa e. Isubi pau Khaiminlen. Tunia hi rehab a umna muna kakivet diu ahin. Panpi thei chana kapanpi got u ahi e. Ama hi driver pa ahin. Alamdang e, alamdang e ahi e, driver pa hi. Nancy ahin. Nungah melhoi tah ahin. Na Nancy, ama hi KSO a jong toh ahin. Ama hi le, Nabil Kumuam. Singneo ahin, ama district headquarter a pat a hung kipan ahi e. Kei ja ama hi ong lou e, ta ti tung o. Hi a size alian um le mo. Hi sat kilo ta ka chi hi na. Abu pa pala. Hi pasal ham ni ha. Ni maya ni ha, ni sam ti. Hello na. Rehab center. Alin jap khat hin view le. Ti ma ma pa ying e. Aha. Ti ma ying e. Okay. Na. Hoi, hoi. Jong hi na. Rengkai Bazar ka hung di di tauvin. Sopipa Khaiminlen. Umna langa ka che tu e tain. Go jong achu chip chep in. Ano ba do hi e. Akit le, koi tabang, hi tabang a pan na nom imu va hi le. Alamdang e to phat si ani kihet tu va. Pan na la khop jing thei diu hi e. Ka thut phat jong le, amun ka hin kap kit diu. Aban ban a ini vet kit diu hi. Oh. To Alpha and Omega Rehab Center chu khola mi. Anung ting mo. Oh. Oh. Oh, hi motor anung ting a fe ding mo. Ole, ole. Oh. China Alpha Omega. Chi signboard kana. Alpha and Omega Drug Care Center ti ham, ti ham, tang ka mu thei hi. Ti kum tang, oh. Adang kum phal lou na. Adang kum phal lou. Adang kum to to bo. Chi ye. Visiting hours, 10 AM to 4 PM. Saturday, 9 AM to 4 PM. Chi khu hi e Alpha le. Amun ka lhung tauvin, Pathen jal in. Tua hi, amun a hi houlimna ka nei diu ahin. Ni ka hung nau hi kitile. Mun chom cheh na, Kangpokpi, Churachandpur, adang dang a kona ka hiuvin, Z Syrup kiti YouTube channel la lui ho koi khom na um in. Chule WhatsApp group kisem kei cha kona chu lhakhat le mi khat chunga thilpha bol ding ti ho hi. I jo a le lhakhat sunga mi ni chung hi jong le thilpha bol ding ti ho ka chepi u hin. Cha chu i sopipa Khaiminlen dinga tunia thil themkhat kan choi uvin na pa. Kimuto thei hi jong le ka kipah thotho a muna ka hung lhun thei jiu vin. Pathen jal ahi in. Apiang le, group sunga dinga, alamkai lang jong hi, Pa Joshua Pa Pau in na. Themcha khat seinom ma le ma phat ka hin pe e. Pa hung hin kati o. Ma tong ni ma sin ko no ngati mo. Adu tong som chin no. Mo. Thil kati o le ta do tong. Tunia hi kyo hi ka hausa ve ka bol thi tina hung ka hi pu vin. Ise, loi pan si banga chu lhakhat ahi mi khat beh chunga hi thilpha bol ding tia hi ka WhatsApp group hin, ngaidan ka nei jeh uva chu ka hung hi. Ama hi YouTube a pat a ka na mu hi, na mi ru ka he ka pu ve, ting pat a. Mu ka mu ka pu ve. YouTube a pat a ka na mu uva tia pat a chu, khankhu Christian hi tu lhon a khankhu ka hung tho hi in. Chuan thil ama a ding a poimo ding ka gel ho. Chapel hi hin lang a le T-shirt ho tabang na. A le long pant hi le ani a cha ding ho. Samthao ding chan gi chu kan pu ve lhangpi a chu. Adang sei thei lou pasal a ding a poimo ho dang dang ho ka pu na ve. Chi chu na hon, chi hi ni na pi hin lang. Ni ki ho tung kimuto thei ta lou jong le kipah tah in chi ving ka tin. Iti ham khat a Pathen pha sa a kimu ding remchang phat gum kum um kha a kahung kit u le vang chu. Hiche phat le chun nei kimuto sah tau ti chu. Ka request nom na pa. Chu hi mun chom chom a hung kit phat kei ving na. Mun chom chom, Khenkhat chu gamdang a um jong um in, Assam a um jong um in, Manipur a um jong um in, Lamka, Manipur a Lamka jong um jong ka um u. Chua chu, adeh a tuni a hung ho hi Lamka vel a um ho. Member ho kahi hi. Chu hi kan bol hi. Nangho rule ka suhset nom nau hilou hi pa. Ngailut jal a chu. Hung ka sung kahi uvin, anjo khat le asin la hi uvin lang. Kihe to to tin, keihon jong Khaimilin hi, ha bol in bol u tin, sim pha leu hen, Pathen natohna jong hin tin nangho jong ha pha hung pang uvin ti jong chu, ka request nom u hi e pa. Ka kipah uve. Ale. Pa me. Chibai bol u tele na, vanpi dohna chu numei teni hin nei le phante o. Chibai, chibai. Ale pa, kipah behseh o. Ha, bol hin bol uvin lang, sim pha teitei u te ti chu na. Ka request nom nau hi o pa. Ole, ole. Gate jong chabi phat ta cha na kam hela na. Apha. Sopite ho, mi 40 tabang rehab center a umna hin, asunga vang kalut lou diu ahi. Alam ding e media team langa kona Pu Joshua in thudoh neocha cha nei ding ahi. Sir, asei leng na. Nang chilai hi, ipi, a portfolio chom chom um ding hi, luhon ahilou le chowkidar adang, ka um ding hin na. Ipi pen tah chu nahi ham? Kei hi home leader kahi a mo. Leader, mi hung lut te ana enkol tu. I spiritually, emotionally, mentally, physically ka panpi theina tana, panpi dia hi leader hung. Oh, fine. Oh, sir. Akhuti le sir, chilai hi, mi ijat tabang vel um thei ham, tua ijat um ham? Capacity chu 60, 70, 80 tan le hi thei a, hile tuni na 40 ka um a. Numei guk. Le adang pasal kahi u. Ale, sir, ga sei dinga, hiche lai a pat a hi, mi a um a, um jou a na sir. A um a, ahinkho kisem pha hi, nang dia dan a ijat tabang um jou te dem? Oh, hei ka 2006 a establish ahi mo. Ai pat in chu tampi a um ta dia. Oh. I amin u ka gen thei chia kia hi ma le i thugen khong, sermon nei khong in, tampi pi hong sep a mo. Paite khong in. Ale, sir, ti le na khat doh be kitin. Hiche hi gospel ministry toh kisai ham ahilou le private a khat amu ran ham, iti dan ham? Private institution hi a, himaleh ka kivaipoh nau i kha, ka schedule khong u kha i worship service le tama. I secular chu hilou phot. Hilou phot na. Ale sir, ka sei kit kitin na. Phat chomcha din. An neh timing ho hi iti na bol u ham sir? An neh kha jingkah kha 10, jingkah kha 10 AM in ka neh uva. Nitah lam pen 4:30. Oh. Tani na an ka neh jel. Ale sir bana, tua hi a um tau, tau na sir. Colgate a ho um dan chu. Tua Colgate po hi, ga sei dinga hi chapel, T-shirt, ahilou le long pant ti ho tabang na, half pant, ahilou le thao, sam thao ho, kahin pu hi. Hiche kahin pu ho hi, a rule hinam ahilou le, nangho hin na podoh pi um ahile, hiche hi, inei ten apui di momo ham? A rule hi jen jen e, panpina, i tua, i unaupa, Khaiminlen mo, ai panpi dia hung kisan uva kou le, i kona kipahpi uva, i pahpina kon pia uva. A basic needs pen kha, ama family ten hon piak diu himaleh, a family te kha, aumnau gamla chun hung pai thei kei uva. Tua jeh a nou YouTuber ten non hi hoi uva, a basic needs tampi, hiai a, i kou le chu a umpi ten, T-shirt neng, underwear neng, ka nei dan dan un, jeans khong le kana pia uva mo, Pathen min in. I nang kalson nau, kipah vai. Ahi. Home a kive sui ho hi. Nangho hi na treatment u kihet nom uvin na. Force a na man uvam ahilou le, iti ham gospel lang toh kisai a na pui uvam, iti na pui uvam ti neo khat mipi mu din na sei thei dem? Oh, home a kile care center a um te kha atamjo outside lam te ni jak dan in a violence kha tam mama in a kithei a. Himaleh kile hiai a i kum 1 le kha 6 ka umna ka sepna hita a. I huai tungtang kha hiai muna violence kijang lou in chin. Mi teng Bible simpi hicha i a life u a build up theina dia kipanpi ahi a. Huai ziak in a i Khamthei hi a kibol hoi u chu hiai mun hoi kasa ken. Omna ding a. Ina toh kikem hi jeh in mo. Kipa um vale sir, no, thilbol dan hi Pathen deidan jong ahi. Force kijang lou na. Ngailutna tah a, ti ham, sopi mong mong, pinpi mong mong vet a de vet kol chungchang ahin. Kei jong ka kipapi ma ma jing. O sir, kipa um lheh jing. Kipa um kasa o sir, ni mai ni ma. Kipa um in, Alpha Omega, chilai home hi akisuhchet in kimu dan uva. Chuche chun, itobang ham khat a, hiche lai a um nom i um kha uva le, YouTube a hin ve uvin lang, comment a hin dong uvin lang, amun amol comment a pat a answer hung kipe ding ahi e, kipa uve. Hena. Selfie he o, chi. Tua hi, home a pat a kahung kile u hitan, in lang kahin jot kit diu ahitai. Chi alam dang e, gari tolpa chu hin. Net tua thei, net hi. To, gari tolpa na. Net thei chiang ni di man ka neo ve. Ya, tui he ya. Khat nen lang, tu, na tu, lam tui he. Khat nen lang. Kahung kile tauvin, tua hi Rengkai. Rengkai kahin phah u hitan. Rengkai bazar kahin phah diu, aban le kahung pai pai diu, keiho in kahin kijot diu ahitai.